Dala ida tan lokraik di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube Live Streaming Televizaun Timor Nasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili. No atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e aviaun Aero Dili mai para ona iha aeroportu. Ne'ebé mak hanesan ita hatene katak ita-nia Prezidente da Repúblika foin fila hikas hafoin de hala'o vizita traballu ba iha nasaun refere. Tanba ne'e, orsida ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun klaru kona-ba Prezidente nia vizita ou traballu ba iha nasaun refere, mai ita bá akompaña hamutuk iha ami-nia live streaming. No atu informa ita-boot sira katak husi parada militár ne'ebé maka daudaun ne'e mai forma direta iha parada aviaun nian hodi simu direta ita-nia Prezidente da Repúblika José Ramos Horta. Di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube Live Streaming Televizaun Timor Post, hanesan ita akompaña daudaun ita-nia Prezidente da Repúblika tun ona husi aviaun Aero Dili ho marka A319. No hetan simu direta husi parada militár, no daudaun ne'e ita-nia Prezidente da Repúblika hakat mai daudaun. Señór Prezidente, sei que esteve em Davos e, no âmbito da sua visita, teve um encontro, participou num encontro sobre o Myanmar. O Myanmar, esta semana que passou, voltou a criticar Timor-Leste, por interferência em assuntos internos, por causa de ter recebido a Organização de Direitos Humanos do Estado de Chile. Não percebi. O Myanmar, encurtar a pergunta. O governo do Myanmar, sim, voltou a criticar Timor-Leste, sim, por interferência nos assuntos internos e que também apresentou uma queixa-crime aqui no Ministério Público. Quem apresentou queixa-crime ao Ministério Público foi uma organização internacional vocacionada para a área de justiça, não é uma organização de Myanmar, é uma organização baseada na Inglaterra e na Tailândia. Segue o processo normal, apresentou queixa ao Procurador-Geral da República contra Myanmar, a violação de direitos humanos, e cabe ao Procurador-Geral da República seguir o processo. O que eu participei em Davos é um encontro a porta fechada, chamado Chatham House Rules, sobretudo com representantes, 20 personalidades, para falar sobre a situação em Myanmar, como houve muitos outros fóruns, workshops sobre os mais variados temas. Mas em relação ao que o governo acusa Timor-Leste, ao governo do Myanmar, que acusa Timor-Leste de voltar a interferir nos assuntos internos. É uma questão que está na agenda da ASEAN. Quer dizer, é uma questão que está na agenda da ASEAN. E está na agenda das Nações Unidas, portanto, podemos falar quanto quisermos. Países como Malásia e outros têm tomado posições públicas em relação ao facto de Timor-Leste ter aderido à ASEAN, não significa que fica surdo e mudo em relação à situação em Myanmar ou em qualquer outro país. Relata uitoan sobre vizita agora. Ko'alia aas uitoan. Relata uitoan sobre Sra. nia vizita ba iha Suíça. Portantu, vizita ne'e ba Davos, la'ós vizita ofisiál, vizita de traballu, tanba World Economic Forum, Fórum Ekonómiku Mundiál, ne'e la'ós instituisaun ida interestatál, ne'e multilaterál. Ne'e inisiativa ida fórum ne'e hahú ona tinan 20 resin, tinan 4 iha sidade Davos, ke dada hamutuk líder mundiál, sira mai ne'ebá la'ós hakotu, la to'o karik 30 ka 40 países, balun de'it maka nível de xefe de Estadu. I barak mós setór privadu importante. Líder mundiál ekonomia privadu ne'e barak iha ne'ebá. Ne'e mak hanesan diferensa entre Nasoins Unidas ho Fórum Ekonómiku Mundiál. Ne'e enkontru ne'e sempre líder sira ou ema ne'ebé personalidade sira konvida. Ha'u uluk antes de nu'udar eis-prezidente, mós sira konvida ba beibeik ha'u, nu'udar eis-prezidente, nu'udar personalidade. Di'ak, ne'e? Tanba dada hamutuk ema sira ne'ebé domina iha ekonomia mundiál. I enkontru governante sira, portantu, iha hanesan liberdade loos, konforme ida-idak nia programa, ha'u programa oioin, ha'u ko'alia eventus balu, kona-ba ekonomia, kona-ba o setór investidór importante, top iha mundu ne'e. Kalan hanesan últimu nia, kalan ikus iha ne'ebá, jantar ida, grupu ida boot, importante, ne'ebé sira investimentu iha rai barak. I sira hotu-hotu hakarak mai haree Timor, ne'e la'ós signifika halo desizaun atu investe, ne'e. Sira sei mai estuda, ne'e. Ne'e mak importante oportunidade para governante balu. eis-prezidente ou eis-prezidente ruma ne'ebé iha ne'ebá. Maibé iha de'it loron rua iha ne'ebá iha Davos. Iha dia 21, iha to'o ba kedas, i dia 22, 22 kalan, fila kedas ona ba Zurique, tama aviaun, iha 23 kalan. Sin, entaun, mas prezidente partisipa diálogu kona-ba Myanmar. Saida maka parte Timor-Leste nia polítika Davos ko'alia kona-ba Myanmar? Enkontru be ami halo iha ne'ebá ne'e, ha'u labele ko'alia tanba konforme estrutura enkontru ne'e, ne'ebé hotu-hotu simu, bolu Chatham House Rules. Chatham House Rules signifika saida? Ema hotu-hotu bele ko'alia livre, ne'e grupu selesionadu no barak, konta mais ou menus 15 ka 20 nune'e, inklui reprezentante espesiál sekretáriu-jerál nian ba Myanmar, eis-ministru negósiu estranjeiru Austrália, Julie Bishop. Maibé labele ko'alia sai ba liur. Mas la iha buat ruma ke hanesan segredu boot. Preokupasaun hotu-hotu nian, liuliu kona-ba problema umanitáriu iha Myanmar, problema povu Rohingya nian. Portantu, enkontru ne'e la'ós hanesan polítiku, enkontru ne'e liuliu haree oinsá bele hetan dalan ruma para apoiu ba refujiadu ke liu tiha 1 millaun iha Bangladesh. Problema umanitáriu ke agora ema la liga liu. Tanba situasaun mundiál, problema ba agora. Tanba ne'e maka Fórum Ekonómiku Mundiál tau be item ida-ne'e iha ajenda para ami